fulan Fevereiru, tinan 2024, ofisialmente loke ba públiku iha territóriu tomak. Ministériu Asuntu Kombatentes ba Libertasaun Nasionál, MACLN, lansa portál konsulta kombatentes, ao mesmo tempo abertura mós bolsa estudu 2024 ba kombatentes no mártires nia oan. Atividade ne'e rasik realiza iha salaun Aserimou, Konsellu Kombatentes ba Libertasaun Nasionál, Comoro, tersa-feira, loron 27 fulan Fevereiru, tinan 2024. Ministru Asuntu Kombatentes ba Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro, hatete, serimónia lansamentu ba portál konsulta kombatentes ne'e iha munisípiu 12, inklui RAEOA, aproveita tempu halo mós abertura ba bolsa estudu 2024. Ita halo lansamentu ba portál de konsulta ba kombatente ninian iha munisípiu 12, inklui Oekusi. Atu dehan karik sub-rejiaun 12 ka 13 iha territóriu tomak. No abertura ba bolsa de estudu ba tinan 2024. Ho nune'e hakarak fó sai ba públiku katak kona-ba portál de konsulta ne'e, sira na'in hira ne'ebé horisehik tuir formasaun iha ne'e, ha'u hanoin sira hetan tiha ona bukae ruma para atu ba implementa iha ida-idak ninia munisípiu. Tuir instalasaun CCLN munisipais sira ne'ebé funsiona iha territóriu tomak. No atividade kona-ba bolsa de estudu ninian, ekipa tékniku sei tun ba hamutuk ho sira. No ekipa ne'e sei desloka ba munisípiu hotu-hotu iha territóriu laran tomak. Servisu hamutuk ho CCLN iha munisípiu sira. Ekipa sei desloka hahú iha loron 5 fulan Marsu tinan ida-ne'e. Loron 5 ne'e ita bele dehan hela semana ida ka semana ida liu uitoan. Loloos ne'e antes, maibé tanba serimónia 3 de Março iha, ne'ebé tenke liu tiha serimónia ida-ne'e mak foin bá. Tanba ema sira ne'ebé atu halo servisu ida-ne'e hotu-hotu pertense ba serimónia ida-ne'e. No atividade ne'e sei remata iha loron 3 fulan Abríl tinan 2024. Kritériu sira tuir kedas regra ne'ebé tinan anteriór ninian, maibé husu ba interesadu sira atu hakbesik an ba iha CCLN munisipais iha territóriu tomak, atu nune'e bele inteira situasaun hotu-hotu, kalendáriu ka rekizitu saida de'it, husu hotu-hotu atu marka prezensa iha ne'ebá, hodi konsulta informasaun, no karik mós ita-boot sira ne'ebé uza ita-boot sira-nia telemóvel, ativu 1 dólar ka 2 dólar para bele asesu ba, tanba hahú ohin halo lansamentu, signifika ita-boot sira bele asesu liuhosi online, ne'ebé mak ita-boot sira rasik hatene no mestre hela ne'ebé la presiza hanorin. Se ita-boot sira atu buka hatene liuhosi website ministériu ninian, ita-boot sira bele kontaktu ba iha Diresaun Nasionál Pensaun i Subvensaun, Ministériu Asuntu Kombatente da Libertasaun Nasionál, hodi asesu ba informasaun hotu-hotu ne'ebé maka agora daudaun anunsia iha momentu ida-ne'e. Nia informa, totál bolseiru sira ba programa Bolsa Estudu tinan 2024 ne'e hamutuk 1300. No totál bolsa estudu ba primeiru siklu iha benefisiáriu hamutuk 65, no iha segundu no terseiru siklu ne'e iha na'in 195, enkuantu iha ensinu sekundáriu iha 325. Iha ensinu superiór iha Timor laran tomak hamutuk 650. No iha rai-liur hamutuk 65. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.